Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Kak Krisna di video pembelajaran muatan lokal bahasa Banjar kelas 2 SD, buku Kupu-Kupu Sayang yang ada di halaman 10, yaitu kata baawalan huruf G, gumbili. Jangan lupa simak terus videonya hingga selesai. Di video kali ini, Kak Krisna akan membahas teks gumbili, di mana nantinya akan kita cari kosakata apa saja yang berbeda dengan bahasa Indonesia. Tapi terlebih dahulu kita akan membaca teksnya. Sekarang perhatikan gambar berikut. Ayo tebak, ini gambar apa? Iya, gumbili, yaitu gumbili kayu atau singkong. Mari kita baca teks gumbili berikut bersama-sama. Gumbili, gunggum, gunung, gudang, gulung, gurung-gurung. Lanjut, gumbili, gumbili kayu disambat jua singkung, gumbili tanaman kabun, batangnya panjang sarapun. Gumbili baisi bungkah, andaknya dalam tanah. Bungkahnya dijarang digangan, rasanya hapuk nyaman. Daun gumbili kawa disayur, awan kacang bacampur. Ada karipik gumbili, ada tapai gumbili. Nah, teks gumbili sudah kita baca. Sekarang kita cari kosakata apa saja yang terdapat pada teks gumbili yang penyebutannya berbeda dengan bahasa Indonesia. Yang pertama ada kata gumbili yang artinya ubi atau singkong. Lalu ada kata gunggum yang artinya tang. Kemudian ada kata gurung-gurung yang artinya solongan air. Lalu ada kata gumbili kayu yang artinya singkong. Kemudian ada kata disambat yang artinya disebut. Lalu ada kata jua yang artinya juga. Kemudian ada kata singkung yang artinya singkong. Kemudian ada kata kabun yang artinya kebun. Lalu ada kata sarapun yang artinya sepohon. Kemudian ada kata baisi yang artinya mempunyai. Lalu ada kata bungkah yang artinya umbi. Kemudian ada kata andaknya yang artinya letaknya. Lalu ada kata bungkahnya yang artinya umbinya. Kemudian ada kata dijarang yang artinya direbus. Lalu ada kata digangan yang artinya disayur. Kemudian ada kata hapuk yang artinya empuk. Lalu ada kata nyaman yang artinya enak. Lalu ada kata kawa yang artinya dapat atau bisa. Kemudian ada kata awan yang artinya dengan. Kemudian ada kata bacampur yang artinya bercampur. Dan yang terakhir ada kata karipik yang artinya keripik. Nah, itu tadi kosakata yang terdapat pada teks Gumbili yang penyebutannya berbeda dengan bahasa Indonesia. Untuk mengetahui apakah kalian sudah memahami atau belum, seperti biasa kita latihan soal. Perhatikan tatakunan berikut. Nomor 1, gambar di higa ngarannya titik-titik. Ayo, siapa yang masih ingat ini gambar apa? Iya, gumbili kayu atau singkong. Nomor 2, daun gumbili kawa diulah titik-titik. Ayo, daun gumbili tadi kawa diulah apa? Iya, sayur. Nomor 3, bungkah gumbili andaknya di titik-titik. Ayo, siapa yang masih ingat bungkah gumbili andaknya di mana? Iya, benar sekali, dalam tanah. Terakhir, nomor 4, bungkah gumbili kawa diulah titik-titik. Nah, siapa lagi yang masih ingat bungkah gumbili kawa diulah apa saja? Iya, di antaranya karipik wan tapai. Sampai di sini dulu video kali ini. Sampai ketemu di video-video pembelajaran selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.